Abacamanza igice cya 5. Indirimbo ya Debora na Baraki. Uwo munsi Debora na Baraki mwene Abinowamu baririmbye iyi ndirimbo. Abisirayeli biyemeje kurwana, rubanda barabyitabira. Nimushime Uhoraho. Yemwe bami nimwumve, namwe bategetsi nimutege amatwi. Ngiye kuririmbira Uhoraho. Ngiye gusingiza Uhoraho, Imana y'Abisirayeli. Uhoraho wavuye mu misozi ya Seyiri, waturutse muri icyo gihugu cya Edomu. Isi yaratingise, ibicu birakorakorana, imvura iragwa. Uhoraho wateye imisozi gutingita. Sinayi nayo yaratingise imbere yawe, Uhoraho, Imana y'Abisirayeli. Mu gihe cya Shamugari mwene Anati amayira ntiyarakigendwa. Mu gihe cya Yayeli abagenzi banyuraga mu tuyira tuziguye. Imidugudu y'Abisirayeli ntiyari igituwe kugeza ubwo njyewe Debora nahagurutse. Mpaguruka ndi umubyeyi mu Bisirayeli. Abisirayeli bihitiyemo imana z'inzaduka. Intambara irabugariza. Nyamara mu bantu 40,000 nta n'umwe wari ukigira ingabo cyangwa icumu. Nishimira abatware b'Abisirayeli, nishimira abantu bitabiriye urugamba. Nimushime Uhoraho. Yemwe abagendera ku ndogobe z'umweru, yemwe abicara ku birago by'abakire, namwe abagenda mu mayira, nimwibaze. Nimwumve ibyo abavomyi bavugira ku mariba. Baravuga ijwi ry'Uhoraho, baravuga ibigwi bye mu Bisirayeli, baravuga ingabo ze zamanutse zigana amarembo y'umugi. Kanguka kanguka Debora we, kanguka kanguka utere indirimbo. Haguruka nawe Baraki mwene Abinowamu, ugende ugarukane imbohe z'intambara. Abacitse ku icumu baramanutse basanga abanyacyubahiro. Ingabo z'Uhoraho zamanutse gitwari zimusanga. Abefurayimu bari batsinze, Abameleki baramanutse. Ababenjamini bakurikiyeho bifatanya nabo. Abatware baturutse mu bakomoka kuri Makiri. Abagaba b'ingabo baturutse mu Bazabuloni. Abatware b'Abisakari bazanye na Debora. Abisakari bandi bakurikiye Baraki. Barirukanse bamusanga mu kibaya. Amazu y'Abarubeni yo yananiwe gufata ibyemezo. Kuki bigumiye mu bikumba by'intama? Mbese bahugijwe n'urusaku rw'amatungo? Koko amazu y'Abarubeni yananiwe gufata ibyemezo. Abanyagileyadi bigumiye hakurya ya Yorodani. Abadani kuki bigumiye mu mato? Abasheri ntibatirimutse ku nkombe y'inyanja, bigumiye hafi y'ibyambu. Abazabuloni babaye ibiharamagara, Abanafutali nabo ntibatinye aho rukomeye. Abami b'i Kanani baraje bararwana. Baturwanyije i Tanaki hafi y'umugezi w'i Megido. Nyamara nta minyago bajyanye. Inyenyeri zo mu kirere zaraturwaniriye, zarwanyije Sisera zitavuye mu byimbo. Umugezi wa Kishoni warabahururanye, wa mugezi wahoze utemba kuva kera. Reka nkomeze gitwari nsatira urugamba. Umva umuvuduko w'amafarashi yabo arasibana ahungana abayariho. Umumarayika w'Uhoraho aravuze ati, nimuvume umugi wa Merozi, nimuvume n'abawutuyemo. Ntabwo batabaye Uhoraho, nta nubwo bagobotse abamurwanirira. Nasingizwe Yeyeli muka Heberi w'Umukeni, nasingizwe kurusha abandi bagore, nasingizwe kurusha abagore bose baba mu mahema. Sisera yamusabye amazi amuha amata,
amuzanira ikivuguto mu nkongoro ya gipfura, arambura ukuboko afata urubambo, ukw'indyo kuba kwasingiriye inyundo, arushinga Sisera amumena umutwe. Urubambo rutobora Nyiramivumbi rurayihinguranya. Sisera arasambagurika amugwa ku birenge, yigaragura hasi imbere ye, arasambagurika amugwa ku birenge. Aho yari aryamye niho yapfiriye. Kwa Sisera nyina arungurukira mu idirishya, avuga ijwi rirenga agira ati, kuki igare rye ritinze kugaruka, kuki amagare ye adatebuka? Abategarugori b'inararibonye bari kumwe baramuhumuriza, nawe asubira mu byo bavuze agira ati, ni koko babonye iminyago baracyayigabana. Umusirikare wese ajyana umukobwa umwe cyangwa babiri. Sisera we arazana imyenda y'amabara, aranzanira imyenda ifumishijwe amabara yo kwambara mu ijosi. Uhoraho, abanzi bawe bose baragapfa rwa Sisera, naho abakunzi bawe bamere nk'izuba rirashe. Nuko igihugu kimara imyaka 40 mu mutekano.